Kedamtang Arkoi niphai pho arni Deithor Police Station angkang Deithor, Rangsali, Deihori ahavar along sitame Driver Association atum kachesong asai kedengpon. Lasonsi Justice Code 2023 aron kepangdakpon ateng aputhak driver atum an chelangponsi bangso aron che-en nangji pura kachesong asai tengpon. Bangso kachesong ahut driver atum do-an pini arnisi aphan gari kevek ingtonpon. Bangso kachesong asai kedeng ahut Drive Association anparta gari kevek atum kaningjepon ateng ke sorkar pen bangso aron kedengpon abangke che-envek nangji. Athe netum ke gari chovekchot lasi la-an atangka konat pensi kedo po pusi aning kipung pen ningjepon ti. Bangso aron abangke India sorkar abangke ningje nangji athema, gari passing ko kepatong pu lahai ke lake netum ninghang abang clear vekji pu akang mali lake. Acha no pen sudah hai. Apotsi laso aron abangke netum abang ta chedon ke lake. Hai vek nangji. Gari kevek ahut kachingkoi mate accident detji puke nelita ning kehang ave lapen maduta accident pen bang aphan apran endetji puke mathathe. Lasi sorkar pen kepathikpon jongsi gari katevar pen kachingkoi mate accident ahut komatne apran dam nangjui pulote driver atum pensi lakh throksi tangka kalite hem kangsam chethap nangji pu kepangdak abangke chedondun thekthe pusi kachesong ahut ningjepon ti. এতিয়া বৰ্তমান আমাৰ 100জন ধৰক ইয়াত। হয়নে? আৰুতো আছে আহিবলৈ বাৰু। সব ড্ৰাইভাৰে? সব ড্ৰাইভাৰে হয়। কেইদিন কাৰণে বন্ধ দিছে? কেইদিন মানে এতিয়া আমি দুদিনৰ কাৰণে হেৰি কৰিছোঁ। দুদিনৰ যদি মীমাংসাটো নহয়, তেতিয়া আৰু আজি আৰু 5-6 তাৰিখে জানুৱাৰী। দুদিনৰ মীমাংসাটো যদি নহয় আৰু আমি অনিৰ্দিষ্টকাল বন্ধ দিবলৈও আছে আৰু। Nelitum kachesong pen sorkar atum thangnat kachingvai ave lapen bangso aron kache-en ave pulote ansose chesongbom helang puta ningjeponthu. Songbom helang nelitum ke, la nini pu kali, nelitum akemang along latum le nangpachun pipe, laso pacho thai thep teme chiklo ejon kali, aningkan sitame nelitum gari vekve, lockdown ahut ko-an ya chiklo netum aphan lockdown nangbi, netum lapusi rengbomlo. Netum gari tame netum vekve lapji. Pini ta nelitum anuttin tame gari chevanve, malik ahemsi chabi hiar thon amlaplo, gari anuttin ta pini nelitum vekve. News report, Karbi Anglong Live.